Assalamualaikum semuanya, kembali lagi. Hari ini kita mau bikin bubur daging sapi buah Adek Saga. Pertama-tama kita panaskan butter, lalu kita tumis bawang merah, bawang putih, masukkan daging sapi. Setelah itu tambahkan air, tambahkan nasi, tambahkan kaldu, tambahkan tempe, lalu masukkan keju dan tomat. Jangan lupa beef oilnya juga kita masukkan dan sayur bayam. Setelah itu kita chopper, lalu kita tiriskan. Dan Adek Saga sangat suka. Yeay, selamat makan bujang ganteng bunda. Morning light appears.